vreme je strahovito curi, okupilo se društvo iz kafića, onima kojima je drago neka je još draže, onima kojima je mrsko neka je još mrskije. Sedimo, debatujemo, razgovaramo. Suština je sledeća. 12 godina je Partizan šampion. Mi svake godine, ali ja ne znam i šta je problem što ni ove godine nismo šampioni, kad gospodin Čović i kod tebe i kod mene u emisiji objašnjavao pa nema veze, nije važno titula. Šta ako nismo šampioni? Ima vremena, bit ćemo sledeće ili one tamo sezone. Taj gubitnički mentalitet koji je usađen u košarku i u fudbal, jednostavno sa tim mora da se prekine. To je prva stvar. Druga stvar, koga zanima Euroliga, Liga Evrope, kada će Crvena zvezda da prekine dominaciju Partizana, košarkašku dominaciju posle 12 godina i 12 titula gde su porušeni svi rekordi u Evropi. CSKA imalo 11 titula, Partizan ima 12. Crvena zvezda, kao što reče gospodin Jakovljević... Ima Nimburg u Češkoj 10. Izvolite. Dakle, to je tačno da je Crvena zvezda bila u ogromnim problemima, da je Crvena zvezda ugašena, ali mi nismo dobili odgovor ko je kriv za to. Ja kažem da su krivi Goran Vesić, Živorad Anđelković, zvani Žika Vreć ili Žika Pauk. Ta dvojica štetočina su po istom modelu to uradili u Crvenoj zvezdi. Žika Pauk nije bio u fudbalskom klubu. Indirektno, a u košarkaškom zaboravio sam trećeg pajaca, to je onaj baštinski patuljak Igor Žeželj. Ta trojica, umjesto da su pohapšena, osuđena, ovaj jedan ordinira i krstari gradom i vidim da je postao specijalista za tumačenje briselskog sporazuma vezano oko Kosova i tako dalje, a ovaj drugi je pobegao u mišiju rupu, mislim na Žeželja. Ovaj prvi je Vesić. Živorad Anđelković je pre neki dan, tobože, on je podneo ostavku na mesto predsjednika Skupštine Crvene zvezde. Svu trojicu treba da ih je sramota, kao i onog koji ih je amnestirao i koji ih je pustio da i dalje vršljaju po slobodi.